Dann zu enger weiderer Episode vun Makadar Deluxe Online Battles. Jo haut e ganz wichtegt Thema, nämlech d'Presentatioun vum MKU Season 2 Kader vun Team Lëtzebuerg. Also wéi folgt, Lo Enn des Mounts, den 30 September geet dat elo un, am Sënn vun engem Tëschenturnéier tëschent de Seasons gëtt dat gemaach. A mir vun Team Lëtzebuerg, mir hunn och de Kader bësse verfeinert am Sënn vun, mir hunn natierlech ofgebaut, wéi dat ëmmer esou ass mat Spiller, wa se schonn eng Zäitchen eraus sinn, datt d'Leit den Interesse verléieren, datt d'Leit net méi disponibel sinn. An et sinn eben elo nach 10 Leit, déi sech awer gemellt hu fir eng weider Season och am Kader dranzestoen. An dat ass e gutt Zeechen. Ech denken, mir maachen dat elo während 3, 4 Courssen, 3, 4 Battles hei besser gesot, wou ech se iech presentéieren. Fänke mer un mam jéngsten, dat wäert de BRBR sinn, alias de Brian. Och hien wäert et probéiere fir nach kompetitiv matzespillen. Dem Brian seng Situatioun war folgend, dat e wierklech sech éischter fir Splatoon 2 gemellt hat, mee vue dat mer Splatoon 2 jo opginn hunn, probéiert en awer och elo am Mario Kart 8 Deluxe eng Kéier nach matzehalen. An hei kann ech och Erfolg erklären, Ech hunn zwou Konditiounen de Leit opgesat, dat se éischtens 5.000 Punkten am WR hunn, dat heescht am regionalen oder globale Versus-Rennen, net am Battle. Natierlech, wann een am Battle dat och mécht, dann GG, da géif ech souguer soen, allez, du kanns trotzdem matfueren, well s de schass mëll bass, well dat keen am Land soss mécht. An déi zweet Konditioun war 95 Minutte Sub am Zäitfueren. Beim Boyen gesäit et ebe sou aus, hee muss déi béid Konditiounen nach fëllen, erfëllen, mee mir sinn optimistesch, dat en awer kéint et packen. An et ass ebe lo, de Kader besteet aus 10 Leit, et däerf, et musse minimum 8 Leit sinn, dat heescht mir hunn do nach e Puffer a besser méi Leit wéi dat en herno der ze mann hätt. Voilà, do war e bësse schlecht ausgedréckt. Gutt, an da komme mer zu enger neier, enger Erweiderung vum Kader. Nämlech en huet endlech eng Switch, den TL Kakpu, den TL Puni, den Nick, den Smasher Deluxe, deen op Smash ëmmer waart op der Switch an nach ëmmer net kritt. Eieiei, esouvill zum Thema Smash, hutt dat gesinn. Hien wäert och elo fir Mario Kart 8 Deluxe disponibel sinn. Hien ass nach am Gaang ze fueren, hien huet d'Wii U, pardon, d'Switch. Souwäit si mer och scho erëm, dat mat Switch mat der Wii U verrammelen, ei ei ei. Mee hien huet d'Switch elo réit krut, en ass am Gaang ze trainéieren an ech sinn optimistesch, dat hien et awer och nach an d'Team packt. A wann et als Sub nëmmen herno ass, hu mer mam Nick do eng gutt Händchen, well dir wësst, wann den Nick e Spiller seriö unhëlt, dann rappt deen un. Kuckt et a Smash, wat deen do ofrappt nach all déi Joeren, dat seet genuch aus. Da komme mer zum drëttleschten Neuling am Sënn vun de Jonken. Mir hu méi jonke Kader am Sënn vun 3 Leit, déi méi knëpps ëm déi 18 dorëmmer sinn, 16 bis 18 Joer. Dann hu mer nach een, dee mer duerch de Metzplay fonnt haten, respektiv well mer mam Metzplay an engem Team souzen, den Relvoy. En huet jo och elo MKU scho bësse matgespillt déi puer lescht Matcher. An hien wäert och elo duerchzéien. En huet den 95 Minutte Sub scho laang gepackt. En ass wierklech do. Drëttbescht Zäit am Land huet en erreecht. An wat de WR ugeet ass en och gutt fläisseg. Do feele just nach 300 Punkten an Enn des Mounts huet en déi och erreecht vun deene 5000 Punkten. Also hien och menger Meenung no och wierklech en haarde Kandidat fir herno an den Top 5 ëmmer matzefueren. Ech si gespaant wéi hie sech schloe wäert. Domat hu mer 3 vun 10 Leit duerch, also 3 méi jonker wéi d'éischt bäineen, déi ech elo geklaakt hunn. A mir gi lo hei nach eng weider Streck wielen. An da geet viru mat der weider Presentatioun. Dir hutt se jo ufanks am Bild eng Kéier all gesi vu mat hir Remise. An ech ginn eben elo op d'Leit kuerz an, wéi et ausgesäit, wéi hir Chancë stinn an esou virun a sou fort. An dann eben zum Schluss nach eng Kéier kuerz, wéi d'Material ausgesäit. Also et si wierklech och nach genuch Ekippe rëm dobäi. Natierlech hu sech der e puer och ofgemellt fir dat Zwëschenturnéier, wann een et sou kann nennen, wëll se dem ganze Saach net trauen. Wéi dat Turnéier ausgesäit wéi folgt, Dir gitt, all Ekipp gëtt an eng Grupp vu 4 Leit gesat, dat nennen der Pools, an déi zwee Bescht spillen an der Winner Bracket herno an déi zwee Schlechtst aus enger aus enger Grupp spillen herno an der Loser Amateur Bracket. Do soen ech, hunn Team Lëtzebuerg och riit raus, mir wäerten héchstwahrscheinlech och an der Amateur Bracket herno landen, wëll et wierklech e groussen Niveau ass, dee mer do kënnen erreechen. An ech mengen awer, mir huelen d'Challenge un, andeems mer eis eng Kéier erëm géint déi gutt, staark, déi beschten Ekippen aus der Welt duelléiere kënnen. Kann een nëmme bäiléieren a wéinstens traue mir eppes a mer soen net, nee, mir maachen näischt a mer verschwanne vun der Landkaart. Gutt, da geet et virun, nämlech zu ee Bundle vu Leit, déi sech gemellt hunn, se sinn dobäi. Mee éischter als Sub. Do hu mer eng Kéier de Kexomaro, de Chris, hien wäert och rëm mat dobäi sinn, wëll hien huet elo och, ass mëttlerweil erëm zeréck am Land, nodeems en eng kleng Aventure an Däitschland nach ëmmer hat, geet d'Première elo umaachen, usetzen. An hei ass eben de Moment och, do ass Prioritéit natierlech, mee e wäert eben als Sub sech nach ëmmer oprechterhalen a wie weess, wann d'Vakanze klappt, déi do, du kriss déi net lass, gell, dat ass onméiglech. Ja, mat ärem Greiber souwisou net. Hie wäert éischter als Sub agéieren. An och hien huet seng Mindestkonditiounen erfëllt. Time Trial huet en och net gär gemaach. WR ass e wierklech gutt um Jumm. Do huet en méi wéi genuch. Do geet en och Richtung 10.000 WR. An och hien, denken ech awer, dat en eng gutt Bank wäert sinn an esou brauchs de och Leit an dengem Kader. Voilà, dat do ass Insignia, wéi gesot, wéi gär ech et hunn. Dann gi mer an Dänemark ee sichen, deen nach ëmmer matspillt, wann e gebraucht gëtt. Deen héchstwahrscheinlech och vläit éischter herno just ëmmer wäert optauchen, wann d'MKU wäert sinn. Dat ass den TL Bovske, de Gilles. Wann der TL kuckt, hie wäert dee sinn nieft mir, deen nach déi meeschten Erfahrung deemools gesammelt huet, och mat Mark IV. An och hien wäert sech erëm der ganzer Challenge stellen. En huet d'WR gepackt, de Ranking ass wierklech dann och ugesat, datt e ka spillen. An och hien ass menger Meenung no déi séchersten Ersatzbänk, déi s de kanns hunn, am Sënn vun och fuerereg, datt s de dech kanns drop verloossen, datt en eppes hikritt. A mat him ass et wierklech gutt, datt mer dee Kader och sou opfëllen an en eis wäert vill hëllefen. Dat war dann éischter elo Leit, déi sech méi gemellt hu fir d'Ersatzbänk och, mee och wou d'Erfahrung schonn do ass, well och de Chris zum Beispill, deen huet Marc Cadart Wii U och genuch gespillt. Voilà, mir kréien och nach eng Kéier déi Insignia haut, wien hätt geduecht. Sou, mir kréien se zwar elo wahrscheinlech, ok, mir maachen dat do richteg skillert, na, never mind. Mä bon, mir haten se och eng Kéier kuerz ugesat, eng Insignia aus am Insignia Battle. Dat waren eben déi Leit, déi elo éischter sech als Ersatzbänk gemengt, gemellt hunn. An du brauchs och sou Leit an enger Ekipp, grad an engem Kader, wou 5 musse fueren an eben der méi mussen ugemellt sinn, dat dass de ëmmer Subs hues, well wann eng Kéier ee Sonndes erëm net kënnt, kanns de net soen, nee mir kënnen net spillen. Da geet et schonn zu Leit, déi sech éischter fir den Haaptkader gemellt hunn, déi mir awer och kee Problem hätte fir eng Kéier Sub ze spillen. Also och do fänke mer un mam Pingu, de Joé, hien ass eisen Nutnut, de Flame Lord géif een en nennen. Da police is watching you. Voilà, en hie gewënnt dat do elo. Jo, hien wäert et eben och handelen erëm. Hien huet vill Zäit elo gespillt, hien huet sech och Drastesch verbessert. Mir haten och elo Matcher, do ass hien dann den zweetbeschten Scorer vun TL. Wann hie fort kënnt, dann ass en och gutt ënnerwee an och hien ass eng Beräicherung nach ëmmer fir d'Ekipp. An et kann ee gespaant sinn, wéi et mat him ofleeft. Gutt, mir ginn an eng lescht Course an dann herno nach eng Kéier kuerz a knapp d'Erklärung vun allem. Geet elo e bësse méi séier wahrscheinlech scho mat Leit alleguer, déi jo quasi kennen, déi elo wäerten erwähnt ginn. Eben d'Chance vun TL kloer an enke gesot, mir wäerten do matspillen a mir fokusséieren eis dann den offizielle Start vu Season 2, wou mer wahrscheinlech déi lescht oder zweetlescht Divisioun wäerte matspillen. Mee héi, ëmmerhin spille mer mat an ëmmerhin vertriede mir erëm d'Land als Team Lëtzebuerg, well et der soss net esou vill ginn. Geet da viru mat der Presentatioun. Dann hu mer nach de Steven alias Kiwibomb. Hei muss en nach bëssen nach um WR schaffen an um Time Trial. Hien huet d'Mark 8 op der Wii U léiwer nach ëmmer, seet en, mee och hien, denken ech, wann en Zäit sonndes fënnt, dat ass bei him ëmmer de Schwieregkeetspunkt, ass en och gutt ënnerwee. A wann dee sech endlech giff dohinner setzen an dat Spill seriö duerchspillen, Déi géif et rappen, mee wéi gesot, ech kann d'Leit net forcéieren, bis op zou Mindestkonditioun ze setzen. An Dir héiert et elo schonn e ganzen Talk hei eraus, och do ass et net ëmmer esou gutt gegléckt, dat et och do Leit ginn, déi nach bëssen nozehuelen hunn. Mee et ass jo nach bëssen Zäit elo bis den offizielle Start vun de ganzen Turnéier. An och hien, wéi gesot, en huet e puer Matcher gespillt. Hien hat och wierklech Pech an der Season 1, dat en oft ugesat ginn ass, wou dann erëm keen opgetaucht ass. En hat jo esou eng Dramadivisioun. Mee ech denke mat him, wann hie selwer och u sech schafft, kann dat ganz interessant sinn. An och hien, genau wéi de Kekse, huet Première-Zäit. Musse kucken, wéi dat elo verleeft. Elo am éischte Joresdeel geet et vläit, mee et sinn eben zwee Leit, déi do kéinten. ofschwanken, mee mir sinn dofir gewappnet, mir hu genuch Leit, déi kéinten Ersatzmann spillen. Da geet et viru mam Eric alias Blackstar, de Streamer. En ass och nach ëmmer derbäi, en huet zwar mëttlerweil méi Mario Kart ofgeschloss, mee och hien wäert erëm untrieden. Ob en och streamt, muss ech mat em nach kucken. Mir probéieren dat erëm duerchzehandelen, mee mir hunn och mëttlerweil de Reaper, dat wär dann den nächste Kandidat och gewiescht, mee do kommen ech gläich drop zréck, deen och ka streamen. Also och hien erëm, den Eric mat sengem Yoshi ass derbäi. Hien huet alles erreecht, wat ze erreeche war vu Mindestkonditiounen. Hien huet all Match duerchgespillt gehat. Wou ass de Yoshi? Wann ee vum Yoshi schwätzt, da fënnt een en net. Hien huet alles duerchgespillt an, oh Gott. Mampf. Hu mer dee lo krut? Oder huet hien dee lo krut? An hien wäert eben och eng wichteg Roll an der Ekipp hunn. Dann gi mer nach, komme mer nach zu menger Präsenz eben, de Benny Kay, jo, dir gesitt, e kann net fueren, deen ass och erëm dobäi, den Organisator Heini wäert erëm matspillen, ech mengen méi muss ech net zu mir soen, den Doki mat der décker Schnëss, en ass och erëm dobäi, ween hätt geduecht, erëm eng Season wou en héchstwahrscheinlech da matspillt, ne. Dann eben zum Frontrunner, déi lescht Kéier den MVP vun der Ekipp war nach, da misste mer se all duerch hunn, ech menge schonn, jo, den Reaper. Alias de Chris, Nummer eent aus dem Land de Moment, géif ech definitiv soen, well heen Time Trial déi beschten Zäit mëttlerweil huet. En huet och de WR, en ass am Gaang och bei déi 10.000 ze kommen, wou ech och scho sinn. Also ech sinn ebe méi den WR-Heini an net den TT-Dude. Mee heen op jiddwer Fall, hee wäert, wann hee vir ewech kënnt, dann ass e fort. An mat him wäerte mer wahrscheinlech och den Hetman hunn, wann hien net ze vill vun de Blue Shells gefriess gëtt, da klappt dat. Well en huet och wierklech, en hat déi drëtt, véierte Plaz herno am Ranking gehat. An hien ass wierklech op deen, deen sech verloosse kann. A wéi gesot, dat war d'Prestatioun. Dir hutt elo e bëssen d'Leit eng Kéier besuéieren, wee wat wéi eng Roll wäert hunn. Mir si gespaant wéi et wäert lafen. Ab dem 30 September geet dann hei um Youtube Channel rëm mat lass, sief et mat Streams oder sief et mat Videoen eroplueden. Ech hoffen ech hu lo kee vergiess. Mir sinn zu 10, et ass ëmmer wéi wann ee muss e Klassen eng Klass hei opzielen. Et kann heiansdo virkommen, wann net da gëtt nach eng Minutt erëm dru gehaang. Ech soen iech en décke Merci fir d'Nolauschteren. Sidd gespaant wéi mer eis rëm verhale wäerten, wéi mer spille wäerten. Mir wäerten drun trainéieren. D'Leit wäerten nach hir Mindestkonditiounen erfëllen, mee dat war elo déi 10 Leit aus dem Land, déi kee Liewen hunn an eng Kéier Mario Kart 8 Deluxe kompetitiv spille wäerten. Nee, mir spillen hei elo net méi mat, mir sinn aus. Allez, ciao ciao, bis dann.